Phuloni constituency arlo along pen media athengno kevang nangkok ke alam abang ke lapu henlo. Nelitum APHLC along keklem abangphu alangli J I Kathar aphan nongno lam kanglit kaningje, laso apotsi nelitum media athengno vang-ik nangkoklo. Lasi alangli George Timung pu abangphu alangli chinine den ma, inut kethek KSA along GS keman amonit lo. Monit aphan alanglisi kijume kethan nang amonit lo. Pi apotsi pini arnisi alangli Karbi Anglong arat aphan alangli nongno alam, lam kanglit alam rat aphan kapachini ronglo. Alangli inut akethek amonit pulote lahai ke kapakeng nangpo. Laso alam J I sir aphan aphrang laso alam keklang ahut ke bang Rong Arak, Ronghang Rongbong along, kopilo ho, Karbi Recho Habe Pinpo atum bang ingsai-etlo. Laso kangsaitang alam alangli chinidunde den ma. Alangli inut GS KSA along keman amonit pulote alang lahai alam ke chinidun nang ke ili alangli inut Karbi lo charli asong along inut GS amonit pulote akeme alamsi monit aphan than nang. Alangli sir J I Kathar, alangli ta inut arongsopi along kedo amonit. Haladak asar lar, alang agaonbura atum aphan alangli ningje-et, arju-et tong lahai alam kethanlo ma monit aphan. Haladak arong agaonbura, sarlar, Habe Pinpo aphan lang apotsi alangli kaningjelo ma. Komai me ketoi pu tong alangli lahai alam kaningje ma. Alangli lahai alam munthi-et pensi ningje nang ke. Alangli inut akethek amonit pulote alangli lason alam ningjeje den nang, angho mata chepamen thuthe den nang ke. Mathadam pulote alangliphan pu meme. Alangli ruling party along tong tangka enam chom tong lahai alam lam menthu kaningje ma. Alangli chini pamesi la J I sir aphan la APHLC a party aphan alangli kepadownji pu aphan tong alangli lahai akam keklem ma. Non ke rat atum nangchinilo. Ako nangli inut a GS kethek keretang amonit pulote plangple pulote KSA along pen arpu pen nangli che-onoi. Nangli ke rat det aphan kesung keboi pusi amonit aphansi nangli kelang nang. Kopi apotsi pini arnisi lam no jong, lahai lam kanglit monit aphan nangli than ronglo. Plangple pulote nangli inut a GS pen arpu pen che-onoi. Nelitum so-arlo asong pen pusitame nangliphan nangpulo. Nangli keplangple, kedande, ke-ap-e a KSA lo. Nangli inut la George Timung pu amonit ke. Lasi plangple pulote nangli pini pen amat arpu abang che-obup si keme. Nelitum rat atum nangliphan nangchinilo. Pini an ke nangli rat ahutur puke. Nangli political along lutdun longle pu nangli political along kelutdun alamsi nangli lahai alam menthu kaningje ke. Nangli inut KSA lo kacharli asong pulote nangli rong rup kesung. Kopima lahaisi nangli langdun thek nang, ingsaidun thek nang, lahai kelangdunji kali, nangli lam menthu apaksi nangli rat det aphan kethan. Nangli inut keklem thek la KSA along keklem thek a-ot amonit kalilo, lasi nangli arpu pen chethan pet memulo. Lasi pudam-et pulote ha neli ma sitame, neli lokhai kebe pusitame, ha census kevang atum bang akhai aphansi pavang rongsi neli lokhai amat sitame Sabura Rongphar pu dokoklo, neli pi ke Ka-et Rongphar pi pu dokoklo. Ante nelitum pini arnisi lai senemlo ma? Inut kur senemlo ma? Lahai nanglitum kapachok thek alamsi nanglitum kethan kemum nang rat aphan. Kali ako, non abang ke rat det aphan ako nanglitum lahai alamsi puthurong. Lapen neli eson nangliphan nang-arjulang. Apai isivet akur atum kache-en kachedo nangli ingsai theklo ma? Ingsai plangple pulote neli pini ban arso arlo pini ban pen nangliphan nang-arlupo. Plangple a KSA lo la. Lasi la George Timung pu amonit, Johnson Rongpi pu amonit, o Thomson Rongpi pu amonit, plangple pulote nangli Inglongpho KSA along pen arpu pen sun-iknon. Lasi neli ako bare bar nanglitum aphan mane nangchor choningri thupo, akur isi, mane apai atum akur isi kache-en atum aphan nangli bisar det tha. La kur senem lo ma. Bang piso ke-en sumi ke-en ke aning kachedok pusum sita nangpai akur pilo pu charjupo. Lason pulote jirkle pu sita non alom pipo sinte lahai alam po nanglitum ingsai thekthedetlo. Lakh lakh si lahai aghotona ke kedolo. Pi apot pini JI sir aphan lahai alam jong thekchotlo. Lasi nanglitum KSA keklemji a-ot adur amat kalilo lake nangli inut a-KSA abangphu ke lasi. Nangliphan abang ke nelitum women wing pen pusitame nangpinrem iklo lapen nangli puthot kevangji, nangli prang kevang aphan kemesen akam le nangli klem iknon. Ako plangple pulote so-arlo atum apini ban mesi nangliphan nang-arlopo. La-an akeman me a-KSA pulote nangli inut Timung asangho. Plangple a-KSA lo. Lasi neli lam abang la-ansi ington ikkoklo. Te la tangte non kevangji along lapuson alam kedoponbomlang, alangli ningjeponbomlang pute nanglitum ahin pen pisi sodak akangsai pipon? Nelitum women wing asong pen ke mane sodak pen ingsai ikpo. Alangli lam ningje te ningje pamenoi. Lapen alangli pirthe alam alangli chini lapensi lam pangbop tap ning. Non ya alangli chinine pin. Pen la JI sir aphan alangli bodnam kipi. Ba alangli anong no kejo pu abang ke alangli hala Tika along arong asar aphan ta alangli aphur asong alukraklo. Lasi alangli chinine pin basi kapangbop tang amang along kahoman alam si alang kaningje. Lasi nelitum ke kevangji arni alangli son alam ningjebomlang pulote so-arlo asong pen thurpak pen chesongji. Lasi neli lam abang la-an pen ri chok. Te la kur senem pu alamthe la kedamtang arni alanglitum chepajutpon-etlo. Non kilik nangli dokdok along alanglitum labangso alam nangklang thurok laso aputhak kopisi pupon? Lake nelitum JI sir aphan ini te MP ke haivekpo. Nelitum tribal atum an ke alangphan chejokpo pu chinilor si alangliphan kongai me ketoi si lahai alam kapaningje. Lasi alanglitum chinilor lahai alam ke pusi neli abang jongdam-i. Kachinine alangli kethekthe amonit kali. Lasi Tuliram Ronghang si tangka boklak si alangli laso alam kaningje ma pusi neli alangliphan pungtung jongtung. Te la non kevangji along nanglitum labangso amonit aphan kopisi mathaponpo? Lasi alangli kengke pulote nelitum so-arlo asong pen ke alangliphan jume juno pusitame nelitum ingsai pame pen alangliphan bokji nelitum ta alangli koson ma lam ke kangsai thekthe asonthotsi nelitum so-arlo ta ingho along pen kopima kijume kijuno kevang anta alangliphan bokpo. Te laso alam aputhak Karbi Anglong arat aphan nangli ahin pen kopisi message pi ingtung? Neli Karbi Anglong arat aphan message kipi kangtung ke la alangli Timung asangho kaningje alam lo ke lake political aphan kapabrekji aphansi alangli ke kaningje. Lasi ilitum Karbi Anglong arat atum ke lu nangnelo. Ilitum a-JI sir asonthot mane ili khei aphan ke kethan thek, kepari thek ke lo longle pharkep le ridam-et ta ilitum long athai avelo pusi neli ahin so-arlo asong pen ke kejong-iklo.